Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Milliy qayğılar programması ve men onıñ alıp barıcısı Ediye Memetova. Halqımıznıñ avdet yolu adden ağır ve uzaq vaqıtlarğa sürgen bir adisedir. Buña ömürini bağışlağan, ayrı itibarğa lâyıq olğan milliy areketimizniñ faal iştirakçilerinden biri Reşat ağa Cemilev edi. Bugün bizim programmamıznıñ musafiri, Reşat ağanıñ oğlu, milliy areket iştirakçisi, milliy areketimizniñ veteranı Nariman ağa Cemilevdir. Studiyamızğa hoş keldiñiz, Nariman ağa. Selâm aleyküm, Ediye hanım, selâm aleyküm, teleseyirciler. Bek memnunım siz bu peredaçanı babam, babam aqqında alıp baracağız, laf eteceğiz, babam hatırlacaqsız. Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Nariman ağa, böyle adamnıñ oğlu olmaq, bu büyük bir mesüliyettir, men bellesem. Bir qaç ağız laf, qorantañız aqqında, babañız aqqında. Babam bek cesur adam edi, bek öyle milliy areketçi edi, vetanperver adam edi. Biz milliy areketniñ içinde östik, öyle aytmaq mümkün. Biz başqa şey körmedik, milliy areketniñ içine östik, milliy areketniñ bir parça tarihını bilemiz. Men bellesem, bu bir parça degeniñiz, bu pek siziñ alçaq göñüliñizni köstergen bir nesnedir. Reşat ağanen yaqınca tanış olmaq içün teleseyircilerimizge Bizim mühbirlerimiz Elmara Mustafayeva ve Abdulla Aciosman azırlağan levhanı baqmağa tevsiye etemiz. İyün 6 künü 1969 sene, Moskvanıñ merkezinde Kommunistik ve İşçi partiyalarınıñ halqara toplaşuvı keçirilmekte. Onıñ yanında yerleşken Mayakovskiy meydanında ise narazılıq aktsiya ötkerile. Teşkilâtçıları, Ayder Zeytullayev, Zampira Asanova, Enver Ametov, İbraim Halapov, Pötr Yakirniñ qızı İrina ve Reşat Cemilev. Qırımtatar halqınıñ Vatanına qaytuv meselesi ve aq-uquqlarınıñ tiklenilmesi, Pötr Grigorenkonıñ apishaneden çıqarıluvı esas talaplar olaraq belgilendi. Bu vaqia milliy areketke temel qoyıp, qırımtatar halqınıñ tarihında yañı saife açtı. Bir qaç saattan soñ narazılıq köstergenler devlet tarafından yaqalandılar. Lâkin o yerdeki keçirilgen Kommunistik ve İşçi partiyalarınıñ halqara toplaşuvı sebebinden cesür aktsiya iştirakçileri yaşağan yerlerine yollanıldı. Reşat Cemilev qısmet böyle aylanacağını bilse de, bir şeyge baqmayıp, soñunace turğan edi. Siz qorandalı adamsız, bizler endi boydaqlarmız, qalğanlarımız, endi bayağı yaşlı olsaq da, işte 27-şer, 28-er, 29-ar yaşına, dedik, siziñ qorandañız bar, üç balañız bar, çıqmañ. Soñ o dedi, balalar naz olacaq, bu sizlerniñ andan men çetten baqıp oturacam, mından kitmem men, a sizlerniñ qollarıñıznı burıp alıp kitkende men naz baqacam soñ sizlerniñ betiñizge dep. Reşat Cemilev 1931 senesi mayıs bir künü Aluştanıñ Ulu Özen köyünde doğdı. Babası Aci Celil oğlu Ğafar, anası Sofu Cemil qızı Afizedir. Cenk başlamazdan evel eki sınıfnı bitirdi. 1944 senesi qorantasınen Taşkentteki Çinas rayonınıñ Vrevsk köyüne sürgün olundı. Sürgünlikniñ ilk yılları Samarkanddaki gidromeliorativ tehnikumnıñ qurucılıq bölügine kire. 1954 senesi ise Zera Amzayevanen evlene. Mezun olğanda Taşkent vilâyetiniñ qurucılıq teşkilâtçılarında çalışa. Tamam şu vaqıt milliy areket veteranı Cepar Akimov ile tanış olıp, Vatanğa qaytuv küreşine qoşula. 1956-1957 seneleri halq adından Sovet Birliginiñ Merkeziy Komitetine imzalarnı toplay. 1966 senesi ise halq temsili olaraq Moskvağa yollanıla. Anda Pötr Grigorenko, Pavel Litvinov, Pötr Yakir kibi uquq qorçalayıcılar ile tanış ola, olar ile adalet içün küreşmege beraber başlaylar. Moskvada olğanda bütün informatsiyaları ketirip olarnıñ qoluna bere edik. Olar, demek, bu çet memleketniñ jurnalist korrespondentlerinen beraber bütün dünyağa yibere ediler. İ çoqqa varmayıp, ana olıp keçken neler, ne haberler çıqa edi. Milletimiz pek quvana edi, şto mına bizi endi dünya neler de eşite, bile bizim vaziyetimiz aqqında ne, nesine dep, o milletke pek yüregine yatqan şey edi o. Reşat qorqu bilmez adam edi. O bir kimseden qorqmay edi. KGB-lerge doğrudan-doğru olarnıñ közüne baqıp siz duşmansız dey edi. Siz bizim halqı yoq etmeye tırışasız dep ayta edi. Öyle bir adam edi o. Men ondan yaqın tanış oldım, areket iştirakçı olaraq körüşe edik biz toplaşuvlarda çoqusı. 1967 senesi iyül 21 qırımtatar meselesi boyunca devlet yolbaşçıları ile Kremldeki ötkerilgen toplaşuvda 20 adam iştirak etti. Olarnıñ arasında Reşat Cemilev de oldı. Qırımtatar delegatsiyasını Devlet telükesizligi komitetiniñ reisi Yuriy Andropov, Sovet Birliginiñ baş prokurorı Roman Rudenko, İçki işler naziri Nikolay Şçelkov ve Merkeziy komitetniñ kâtibi Mihail Georgadze qabul ettiler. Körüşüv neticesiz çıqtı, lâkin iştirakçiler organlarnıñ qara cedveline tüştiler. Aynı şu yıl yazda Reşat Cemilev Taşkentniñ İnqilâp skverinde narazılıq aktsiyasınıñ teşkilâtçılarından birisi oldı. Şeerniñ merkezinde 2000 qırımtatar toplandı. İştirakçiler militsiya tarafından aqiqatsız cezağa oğradılar. Umumen 130 adam aps etildi. Olarnıñ arasında Reşat Cemilev de oldı. Mahkeme qararı ile bir yıl apshanege tüşe. Apshaneden çıqqan soñ vatanına qaytmaq tırışa, amma niyeti yerine ketirip olamay. 1968 senesi ailesinen Krasnodar ülkesiniñ Aşağı Bakanka köyüne yerleşe. 1969 senesi Mayakovskiy meydanında iştirak etken içün qorantasınen Dağıstanda saqlanmağa mecbur ola. Amma buña baqmadan 1972 senesi Taşkent vilâyetiniñ mahkemesi onı yaqalap qapata ve üç yılğa Krasnoyarsk ülkesiniñ lagerine yollay. Onen beraber bütün ğayelerinde qol tutqan ömür arqadaşı Zera hanum da artından kete. Aynı şu cesür qadın onıñ birinci yardımcısı olğan. Bütün işlerinde Reşatqa qol tutqan birinci onıñ arqadaşı edi. O qadar da cesür apay edi Zera hanım. O kimseden qorqmay edi. O KGB-si olsun, militsiyası olsun, qarşısına kelip kötekleşe edi olarnen. 1975 senesi apshaneden çıqtı. Millet içün küreşni çet memlekette devam etmege istey ve 1977 senesi Amerika Qoşma Ştatlarına çıqmağa razılıq soray. Amma muracaatı menfiy cevapqa oğray. Qırımtatarlarnıñ meselelerini dünyağa aydınlatmaq maqsadınen çeşit memleketlerindeki belli adamlarnıñ adına açıq mektüpler yazdı. Olarnıñ arasında dünyanıñ üç defa çempionı, boksçı Muhammed Ali de oldı. Soñkisiniñ yardımı ile Musa Mamut özüni yaqqanı aqqında bütün dünyağa bildirdi. Reşat Cemilev dostları ve qoranta azalarınıñ hatırasında atik ve qorqu bilmez bir adam kibi qaldı. O, aynı zamanda em işley, em de milliy arekette iştirak ete edi. Evlâtlarına ise Vatanına, milletine sevgi aşlap, aqiqat içün küreşmege tırışmaq kibi alda terbiyelengen. Evde milliy areketke canımnı bermege razım dep çoq sefer öz fikirleri ile paylaşqan. Balalarnıñ hatırasında vatanperver ve şaqacı baba kibi qaldı. Reşat Cemilev 2002 senesi martnıñ 22-sinde Aqmescitte 70 yaşında can berer eken, Mamut Sultan mezarlığında defn olundı. Halqımız Vatanına qaytuv içün küreş etken Reşat Cemilev doğğanına bu yıl 85 yaş tola. Milliy areketke canını bergen, ömürini bağışlanğan Reşat bey ahırı-soñu maqsadına irişti. Halq devamlı küreş ve qıyınlıqlar neticesinde öz yurtuna qayttı, yerleşti ve evlâdlarını terbiyeley. Küreş devam etmekte. Onıñ qaramanları aramızdan ketse de, olarnıñ büyük işleri hatıramızda, tarihımızda ebediy qalır. Nariman ağa, rametli babañız doğma Ulu Özen köyünden edi. Mına bu Ulu Özen ile bağlı adiseler aqqında, babañız, belkim dedeleriñiz aytqan bir şeyler aqqında ne aytıp olur ediñiz? Qarbabama selsovetten bir kâğıt bereler, aytalar, al kit bunı Aluştağa. Qarbabam rus ariflerinen oqumağa bilmey edi, arap ariflerinen oquy edi. Bilmey edi, ne bu kâğıtta yazılğan. Ne de olsa, o, ala özüñ boğçaçıyın, kite Aluşta. Yol boyu oğa sıra qarşına kele köydeşi, Aluştadan qayta. Oturışıp, açtılar ne özünen olğan şeylerin. Soñ bu adam dey, ver oquyımçı, ne yazılğan o kâğıtta? O, olmaz, dey, oquyım, bir kim bilecek, dey. Ne de olsa, oquylar o kâğıtnı, Bu, Ğafar dey, sen öz-özüñ türmeye alıp ketesiñ. Bu kâğıtta yazılğan seni türmeye qapatsınlar, dey. Sen ne köyge, ne Aluşta qaç, dedi. Soñ qarbabam qaça, Simferopol konservnıy zavodqa kirip çalışa. Olar anda evçik yasaylar, soñ bu evçikke köçeler, cenkin qarşılaylar o evçikte. Onıñ içün Uluzennen bağlı böyle bir Hatırlanlar da yoq. Olar da üç ağa-qardaş ediler. Üç ağa-qardaş ediler. Büyük, büyügi Amet emcem o vaqıtte, bilesiñ, böyle bir 44 dördünci senesi uje sovet askerleri kelgende, qaytqanda mında Qırıma, Simferopolge emcem Özün tsıgan olıp yazılğan da kitken armiyağa özüne yaş qoşıp, endi o vaqıtte almay ediler qırımtatarların, azırlenip kite edi, no, adamlar bilmey edi. Özün tsıgan dep yazıp kitti nege, cenkke. Anda da yaralanğan, gospitalde yatadı. On yedinci mayıs künü evge kele, uyan-buyan bir şeyden haberi yoq, aşay kite, bir şeyler özünen ala, kite. Sabasına kele gospitalden evge, bir kimse yoq. Anda-mında çapqalay, qonşular, tötü üste yahşı qonşular bar edi. Oy, Ametik, dedi, uvezli vseh vaşih, dedi. 67 senesi babam tırıştı qorantasınen qaytıp kelmeye Qırıma. O vaqıtte biz palatkalar qoyıp Aluşta plâjına yata edik. Balaban bir palatka, voyennıy bir palatka qoyğan edik o babamlar o vaqıtte. Beş qorantalıq, beş qoranta o palatka içinde yaşay edi. Büyük babamlar, erkek adamlar kete edi aq-uquqlarını talap etmege. Qorçalamağa. A qadınlar, balalar qala edi anda. Bir künü keldi, bilmeyim, KGB-lerim, nelerim, bütün palatkalarnı bozdılar, nettiler, bütün şeylerini yüklep alıp kettiler. Biz açıq avada qaldıq. Anam üç balanen, men aqlımda o vaqıtte çoq Anda böyle raatlanma kelgen adamlar, birisi matras berdi, birisi dam bir şey berdi. Biz Adam er vaqıt adam qala, yardım ettiler. Vaqtı qorçaladılar. Ne de olsa biz andan soñ kettik anavı qonşularğa. Mına siziñ babañıznıñ kene de tercimei alınen yaqınca tanış olğanımda, Belli dissidentler Petro Grigorenko, Andrey Saharov, akademik degen adamlarnen, ebette, onıñ bağ tutqanı, bu, öyle bir özü özünden çıqqan bir şeydir, e? Öylemi? O, belki de Mustafa Cemilevge qol tutmaq maqsadınen yapılğandır, çoqusınen, men bellesem, yañılsam, siz meni tüzetirsiz. Bu aqta ne aytıp olur ediñiz? Ve buña devamı olaraq, kene de Saharov aqqında çeşit türlü laflar yürsetile. O, sanki de bizim halqımızğa tek Canköy, Pervomaysk, yani çöl taraflarında yaşamağa izin berilsin dep talap etkeni aqqında ne aytıp olur ediñiz? Men bellesem, ep bir eviñizde bu şeyler aqqında laf yürsetilgen edi. Babam milliy arekette iştirak etkende, milliy vekili olaraq Moskvağa qatnağanda başlağanda, Tanışa edi, tanıştı Pötr Yevgrafyeviç Kosterinnen. Soñ o Kosterin tanıştıra babam Grigorenkonen. Soñra Grigorenko tanışa, tanıştıra babam Saharovnen. No, ne de olsa, babam milliy vekili olaraq Moskvağa varğanda, o başlay añlama, bu bizim Milliy areketni başlağan adamlar çet memleketten bularğa basqın etmeseler, biz özümiz bir şey yapıp olamamız mında. Onıñ içün o tırışa bütün meselemizni çet memleketlerge, mirovoy общественностke haber etmege, haber etmege. Baqsınlar, bu sovet ükümeti aytalar, şto mında serbest, mında bütün şey mümkün aytma, baqıñız, bir millet mında böyle ahvalda qala dep. Bütün şeylerin tırışa. Memleketke tanıştırma. O, onçün tanış oldı o adamlarnen. Mustafa Cemilevniñ neçün? Babam bek dostlaşa edi bu adamnen. Bütün can, can bermek mümkün edi o adam içün. Qorçalay edi. Er vaqıt, handa türmege otursa, başqa yerge otursa, Mustafa o vaqıtte Moskvaya ne qatnay edi, bir kimsenen tanış olmay edi. Babam onı zaoçno zapisal v gruppu, Helsinskuyu gruppu, pravozащitnuyu gruppu. Kogda Helsinskaya gruppa organizovалась, Mustafa yoq edi Moskvada. A babam onı zaoçno zapisal i za nego postavil svoyu podpis. Saharov mına bu meseleni aytqanda, men babamdan soradım. Men tanış edim, Grigorenkonen tanış edim, bizim qorantamız bek yahşı tanış edi, men de tanış edim, Saharovnen tanış edim. Soñ böyle şey aytqanda, men, baba, deyim, ya neçün böyle ayttı bu adam? Baq, ne qadar tırışa edi bizge yardım etmeye, a bizge şunçaq böyle. Yoq, bu Bu kerçek de alçaq bir şey, doğrumı? Bizler oña canımız da urmaq mümkün edi. E, o vaqıtte, o vaqıtte babam ayttı, Saharov niçün öyle ayttı? Bizim milletimiz de tarqalğan bütün sovet ükümetine. Birisi Kirgiziyada, birisi Kazahstanda, birisi Ural, Orta Asiya. Orta Asiya. O aytqan edi, öyle fikirin, Enki egertim şınçik mümkün olsa, çöl taraflarını almağa, alıñız da, İç olmağanda, ondan anda başlanır. toplanırsız, andan kene devam etersiz özüñ areketleriñizni, özüñizniñ talaplarını bütün Qırımın ükümetini almağa. Çeşit türlü adamlar özcesine çevirdiler bu lafın soñgusını añlamayım. Men bellesem öyledir. Babam öyle aytqan edi. Mına asılında siziñ qorantañız içün milliy areket Ne edi ve nasıl etip babañız bu şeyni sizge añlata edi? Biz bala olaraq onı tüşünmeydik, biz belledik, öyle kerek. Babamız öyle yapqan soñ, öyle kerek, çıdamaq kerek. Ebet, biz balalar olaraq çoq şeylerin netamaydıq. Añlatmay ediler, aytmay ediler, doğrumı? Er vaqıt aqça degen şey yetişmey edi evde. Nariman ağa, Erkek kişini em kökke kötergen, em aşağı urğan qadındır. Bu, men bellesem, siziñ babañız bizim halqımız içün o qadar şey yaptı. Bu, onıñ etkeni qadar, men bellesem, başqa bir adamnı onıñ yanına qoymağa bizim imkânımız da yoq. Bu kerçek, doğru laf. Amma oña arqa tayanç olğan anañız Zera aptemiz aqqında ne aytıp olur ediñiz? Babam bütün ömürin bağışladı milliy areketine. Anam Böyle qadın kipik yaşayış köremadi. Misal, ev, barq, böyle bir jenskoye şçastye degen kipik. Babam er vaqıt türmelerde, er vaqıt bir sobraniyalarda, anda-mında yüre edi. Nu, anam o qadar seve edi ki, onı, babam ölgen soñ eki ayğace yaşap olamadı. Rahmet olsun canlarına. O qadar qıyınçılıqlar kördi. Biz Qırımdan qaytqanda, misal, bir epizodnı aytayım. Üç bala qoluna, ano ifaq qardaşım Eldar qolda edi, bir yaşına. Biz ano Kerçenskiy perepravada paromğa kitemiz. Parom mına küzde. Biz mektepke varmaq kerekmiz. Altmış yedinci senesi biz tırışa edik köçmeye Qırımğa. Köçemadıq. Nu, endi balalarnı mektepke kerek yerleştirme. Eşittik, anda Bakankada tatarlar toplandı, anda yaşama mümkün dep, o tarafqa kite edik. Anam üç, üç balasınen qoluna, ufaq qardaşım qoluna, biz ana o çemodanlarnen Kerçenskiy paromda kitemiz. Kitecek, mına-mına kitecek. Ağırlıqtan yetiştiramayıq. Ağırlıqtan ana o yüklerin kötermek kerek. Biz Tap ağlap qaldıq da, ne de olsa. Nariman ağa, mına bu milliy areket degen şey, siz qaç kereler ayttıñız, rahmetli babañız daima yardım ete edi Mustafa Cemilevge. Babañıznıñ bütün ömüri milliy areketke bağışlandı. Amma kel-kelelim doqsanıncı seneleri olarnıñ yolları bam-başqa oldı. Ne sebep oldı buña? Em de oña bir qoşma bir sual olaraq, babañıznıñ istekleri, Az olsa da, qısmen ömürge keçirildimi, yoqmı? Mustafa Cemilev bir vaqıtte milliy arekette iştirak etmedi. Er bir yerde babam onıñ adını çıqara edi. Er bir yerde Mustafanıñ adını çıqara edi, Mustafa öyle, Mustafa böyle. Soñ bir doqsanıncı yılları degil, bu sekseninci, 79-ncı seneleri başlandı, ertece başlandı. Babam başladı dostlarına aytma, ya oşibsâ v nöm, dedi. Eto ne tot çelovek, kotorıy za sebâ vıdayot. Nu, dostları, ey, Reşat ağa, qoysa şunı, etot, eski dosttan duşman olmaz, dep nete ediler, şaqa etip, qulaq salmay ediler, degen kibi. 69-ncı senesinden soñ Moskvada olğan, keçken mına bu mitingden soñ, Babam hapshanege oturıp çıqtı. Nu, sebepçi oldı, bir Amerikadan bir korrespondent tanıştırdı Amerikada yaşağan diasporanen. Babam başladı bağlanma, o amerikan diasporanen bağlanma. Olar telefondan çoq laf ete ediler. O vaqıtta serbest laf etmeye olmay edi. Misal, milliy areket qaranfil östüremiz dep ayta ediler. Kodovoye slovo deyler oña, e? Kodovoye slovo, kübre yetişmey dey edi. Babam er vaqıt kübre yetişmey dedi. Kübre yetişmey degenleri adam yetişmey edi, para. Para. Soñ bir vaqıtları andan keldi anavı kübre, para degen kibik. Bu babam soñuna bildi. Bir kün Mustafa ağa kele dostunen, bir dostunen babam, bizim qorantamıza ketire babama bir priyomnik. Böyle o vaqıtta çoq голоса sluşali deyler da, Golos Ameriki, Nemetskaya volna. Soñ babam quvana, o nege, o yahşı şey. Soñ Mustafadan soray, Mustafa, ya handan Sağa böyle bir nemeler, para keldi ki, sen mağa böyle bahşış yapasıñ. Çünki Mustafa bir vaqıtta çalışmay edi, para qandan alacaq? E, qoysa şu, mına sağa podarka, dey. Yoq, sen maña aytsa, sen qandan para aldıñ buğa? Andan keldi para, dey. Toqta, dey. Ya andan Naz olıp da. Naz olıp, andan kelgen para milliy areketke keldi. Ya neçün sen bir özüñ Oğa böyle bir Saiplik etip, saiplik etip, mağa podarka veresiñ, dey. Neçün sen bir özüñ bunı nettiñ? Neçün ketirmediñ de aytmadıñ? Mına, milliy areketke bu qadar para keldi, ne yapayıq, ne işleyik, nas tarqatayıq? Yavaş-yavaş mına böyle epizodlar çoqlaşıp, soñ 87-nci senesi Moskvada bu vaqialer olğanda, Babam, babam çoqusı bile edi, korrespondentler, dissidentler çoqusı bile edi. Mustafa o vaqıtta yoq edi anda, Moskvada. No, ne de olsa, bir-eki adam babam artınan yürip, press-konferentsiya bergende, sen ayt, dey, eto Mustafa bunnen rukovodit. Men nasıl aytayım, dey, Mustafa mında, yalan şey, Mustafa mında ne bir iş yoq, mında bir initsiativnıy gruppa bar, o bütün rehberlikni yapa. Soñ o da tesir etti. Öyle olıp, tamçı-tamçı deyler de, göl ola, mına böyle bir añlaşmaqlar. Soñ babam bir vaqıtte tüşünmey edi, çto dostu s nim tak postupit. On ne mog etmege. Tasavur etip olamay edi. Bunı, bu duş, bu endi satqınlıq ola, ya? On postupil ne tak tolko, ne tolko Ne tolko, da, tek Reşat ağağa nisbeten degil. Bizim milliy arekette çeşit türlü teçeniyalar bar edi. Ferganskiy teçeniya bar edi, Taşkentskiy teçeniya, Samarkandskiy degen kibi, gruppirovki böyle. Babam istey edi bütün milletni bir yerge oturışıp, bir yolnen ketmegmek. Biz Bir maqsat olsa, ebet, ketmege de qolay olacaq. Biz birlik olmayıncaz, biz maqsadımızğa yetişmeymiz, dey edi. Oğa tırışadı. Amma, bilesiñ, mına, Qurultayda naz oldı, öyle oldı ki, o vaqıtte Qurultay başlandı tizilmeye, Mustafa oğa da ne qoşulmay edi. Çetten baqıp oturadı, külüşip, naz olur, ne olur dep. No, öyle oldı ki, Qurultay ne stal degen kibi vısşim organom, a stal vısşim organom poçemu-to ispolinitelnıy organ, da? Fırsatnen faydalanıp, bizim yaşlarımızğa nasıl Fırsatnen faydalanıp aytayım yaşlarımıza, yaşlarımız maşallası bar, vetanperverler. Biz yaş olğanda o qadar vetanperver adam yoq edi. Ana tilde laf etmeye çoqusı utana ediler. Şunçıq ya ana tiline de laf eteler, balalarını da oqutalar. Maşallah, bayraqlarını da, bayrağımıznı da kötereler, qorqmay bir şey, bir kimseden bir şeyden. Men bellesem, yaşlarımız azçıq ögrense milliy areketniñ tarihın, azçıq böyle adamlar. Kibik, babam kibik adamlardan Örnek alsalar. Örnek alıp da, o fikirlerini bir yerge ketirip de, bizim milliy areketni ögge köterme. Adımlatırlar, e? E. Men de bugün azırım millet içün canım bermege. Men, men de bugün azırım. Babam er vaqıt ayta edi, men millet içün canım bererim dep. Öyle bir. Ciddiy bir ariza, men bellesem, doğrumı? Halq, halq içün, halq ögünde öyle laf, laflar aytmağa. Nariman ağa, siziñ babañız aqqında bir teleyayın degil de, saatlernen laf etmege mümkün. Amma, afsus ki, bizim vaqtımız sıñırlı. Olduqça laf etkenimiz qadar, bugün bizge teşrif buyurğanıñız içün çoqtan-çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, Bugünki programmamız soñuna yetti. Kene hatırlatmağa ister edim, programmamıznıñ musafiri, bizim halqımıznıñ Vetanğa qaytmaq içün ömürini bağışlağan Reşat ağa Cemilevniñ Nariman ağa Cemilev edi. Böyle adamlardan bizler daima örnek almaq kerekmiz. Böyle adamlarğa ola bizlerge nasip oldı ana Vetanımızda yaşamağa. Bunı bizler daima aqılımızda tutmaq kerekmiz. Bizlernen olğanıñız içün, bizim subetimizni diñlegeniñiz içün sağ oluñız. Körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.